まあ岩さんのおっしゃることももちろん Grabe naman yon mga idol. Grabe din si Jellic Auto Supply mga idol. Ayaw pa break mga idol. Maraming salamat po sa 15,000 na idol. Grabe. Hindi ako makapaniwala dito idol. Grabe. Yun, shoutout po sa Jellic Auto Supply mga idol. Grabe. そうですよね。はい、体重をオーバーした相手に Yun, grabe mga idol. Hanggang round 1 lang mga idol. Grabe yung hinintay natin mga idol. Na round 1 lang mga idol. Yung shoutout mo kay Bugard ha. Maraming salamat mga idol. Sa 20 pesos kay Joshua Bunday from Bukidnon. Yun kay Jellic Auto Supply mga idol. Grabe naman yun mga idol. Yun. Sana inulin mo mga idol. Tingnan 走 natin. りもそうですけど、TV プロモーションもすべて、Yun mga サンチェス idol. に、感謝して、